bisa menurunkan angka TB yang ada di Indonesia. Kenapa diturunkan? Karena angka penyakit tuberkulosis paru ini gampang menular, sehingga kita bersama-sama harus mencegah bahwa warga di sekitar kita itu tidak ada TB. Ini bukan berarti panjenengan itu kena TB, tidak. Tapi kita bersama-sama berupaya biar di sekitar kita, di sekeliling kita itu tidak ada penyakit. Ya, tulisannya seperti ini kok. Ya, makanya jadi urusannya nonton. Kalau sudah di screening, nanti langsung ke ruang konsumsi.